Langthat Amle Jengkha atovar MAC Pawan Kumar Rai amang kaheman atovar pu nonpu anta patangtedet lapen nonpu ta inghan langplet saidelang. West Karbi Anglong 7 nong Kopili constituency keparlo Langthat Langchithing Sotoro Jengkha atovar MAC Pawan Kumar Rai kedamtang KSA asong pen tovar kaheno aputhak kachesongpon ahut MAC Pawan Kumar Rai aphan pherangke atum karjupon ahut nangkethakdun lake nemang kaheman atovar lo nesi semar tekangvekji pu atovar MAC kedo ningkan throksi chokdet ta non anta atovar selam thekthedet mate selamledet. Lapen thu ahut isi MP Horen Sing Bey ahin pen Langthat along tovar kasemar amen pen long-e somponlo. Lapen penang an atovar ke rubbish harlong ke-er thokponlo. Labangso along kachongdatdun atum anta anong nam chelong vangve pusi hadak arat atum pen pherangke atum angno nangningjedun rinti. Itum Theluji arat keduk kesung lapen Langchithing arat keduk kethak kesung, keso ke-un-e punoi hajat punoi seta nelitum kachepon siksak ulo laso atovar along. Alangli Pawan Kumar ke kaningje tekang, ne nemang kaheman tekang. Dak Langthat tu ha Jengkha an ke alanglisi selampo pu seta non an ningkan kep krepho kep plengthulo, non an ta nangsemar melang. Lasi neli kipudamji abang ke, non e boi election kevangthu ke, la BJP aphan ke nelitum ke vote pi thekthelo pusi neli ke pudun daklo. Labangso atovar pen tong osomar atum school kedun pini ta damdam ma? Oh, la ta school dak ME school do, pen LP school ta puta dolang. Seta nelitum la LP school kedun ba te ME school kedun osomar atum anta barikha ahut te dam un-e. Langbung langpet pen bus cycle pen dam seta kachongkoi pine do-olo. Lapen bike pen kedam atum ta do-olo, lake tovar pi binong lo. Nangke monit chalap le pulote laso tovar aklong kaprek atovar ta avelo. Pachu ladak la MP scheme pen kopine tovar ethok pu arjulong seta laso abang kosonlo la? Laso MP scheme ahut la rabit kethok pu abang ke lake nangthok nangthoklo, nangthokthe pupe seta laso dak angbong ke alanglitum ke-ot petangtedetlo. Lasi nelitum lapen rong asor hajira kachongdat atum anta hajira chelongpetpelang non an anta. Lang chenalo neli lang ningjeji abang ke. Lapen ta kudlang, laso nang rabit nangkethok pu pu abang ta kene department nang ke prilu chairman pu, non anta so scheme atang kelong elang pusi, ne pijuli dak pusi puko. Dei. Ohoklo, netum dak Langchithing Theluji along atovar kaheno pen netum kedo kedam kasiksak lapen kesiko ne delivery ahut ta netum charchong menson si polangsi lapen sorkar so nangrap-redet, laso ajok pensi netum kesung kedo kelak kedo lapen netum aphan kopisi nangrap-redet sorkar so ke, lasi netum sorkar so ta manghu na manghu ne pusi aphrang nangpu. Le kopi apot netum non pini arni si netum ke phone nangkok, kesung nangkok ho. Panchalo.